jara ni sakni ni sakni bisingni acting ni kirano tiklaina musuke ba waisa oisu o gana no nugui chukulung aba hake super duper hit music video eba kaba Kokborok music video narak thangnai sal rogo sini Tripura haste khana angbo belaina ani kaisa favorite honi mano abongka bo production house ni under abo narak saiman na sini Kokborok industry hindi eba kaba Kokborok katal je music video phai to abongka Gairing production narak jotono sinio na YouTube thangke narak Gairing production honi suikano phayo na afia kaba tini tamoni bagai ang aba hake video snam hai lamso ani mung Tripura narong naito ani YouTube channel tini abo kono blog ya actually narong na kaisa latest update runa ni bagai o video khlaimani sung jotono saimano chini Tripura sarong ni shikla rong ni bisio acting ni kira sabka andar hai sung jotono saimano so abo hake jara acting khlaina muso music video ro jara acting khlaina muso narok no kaisa separoi tongo Gairing production ni katal kaisa music video nokhori tongo katal music video Khoroknwi actress ta actor nangoi tongo narok jara ni sakni bisingni acting ni kirano tiklaina musuke ba phunungna musuke narok kokduk number tola rojak to kokduk number we narok kurungoi narok o kurungoi mano narok ni talent no narok phunungoi mano so abono o update nani bagai no karon Gairing production belaino music video sini Kokborok hit khe tugui tongo narok jotono saimano so final sal rogobo Gairing production ni aba haikeno hit music video rok naina musukhe ba musugi tongkhe narok ani YouTube ni tolago link rojak tong Gairing production ni ara thangai narok channel no borong ni subscribe khlaimano share khlaimano like khlaimano borong ni video rok no jati narok naithok jai tongkhe ang to naithok jai tongo ang personally sairo already ang subscribe bo khlai toni jak haini bagai tini o video snam mani narok jara atike acting khlaina musugi tongkhe narok borong ni production manager be narok kurungui mano tai narok ni bisingni acting no narok phunugui mano jesung mansak daktino o kokduk bai kurungdi WhatsApp number bai kurungdi daktino kaisa save roi tong o save no narok nahardi abono tini ni o ani video khaklai narok video rok sajangna ani YouTube ni jodi sajagoi tongkhe final sal rogo taibo katal khang video snamnai narok like khlaidi share khlaidi subscribe ongkha narok ni hamjangma narok jetiana hamjagoi tongkhe subscribe rodi karon subscribe jesugrunai narok ni hamjangma bo ang asungna mannai so tini ni bai asungna haina haite gese katal music katal video narok bai malainai blog snamoi so comment khlaina tapok di jeti sajagoi tongkhe phiakaba video thangnani ska Gairing production ni asuk kok saka borong ni asuk hit music video rok ni kok saka kisa narok ba khana rai di haina haite gese katal music katal te se blog bai malainai jotono na kaham khurung khene tongdi corona ni ojara go stay home safe life te healthy tongdi bye o gana no oro mane shana hinma khani kok thaine o mana ani khaina kare shadini ni khani kok thai wishu ani kha tabro ko urumuru ro kangkai isha tong thokma hain ko sidi kok shashidi ahai bkhabaye ta tong shidi yang phai sidi kok shashidi ahai bkhabaye ta tong shidi chalei thangka ning angbai o ani chukun Maya hane ke shabo